uBruce Blaine kwinyanga waseMpuma Koloni wakhulela kummandla waseKhaya Road. uBruce nowaziwa kakhulu ngelikaKhaya kumaqonga ezonxibelelwano uthi njengotishala uthi yinto ayibona ibalulekile ukuphuhlisa ilwimi zemveli ingakumbi isiXhosa. Bruce Blaine, siyakwamkela enkosi ngexesha lakho. Ingaba yintoni eyakutsala ukuba ufunde ulwimi lwesiXhosa? Enkosi kakhulu ngokundikwamkela, nam ndifuna ukunibulisa namhlanje. Ndingathi ukuba ukufunda isiXhosa siqale ngoku ndisemncinci kakhulu, azange ndiphile ngemini endingasithethiyo isiXhosa. Ke ngoku ndafumana umdla wokusifunda esikolweni ngootishala bam abasithandayo kakhulu. Njengoko siyazi ukuba xa ufunda ulwimi lwezinye iintlanga ufunda namasiko nezithethe zabo, kutheni kuwe kubalulekile ukufunda amasiko nezithethe zamaXhosa? Siyabona ukuba unaso nesiduko, ungumni kanene. Ndingumqwathi, uDikela uNonentswayibane Qazindlela. Kubalulekile kakhulu, kaloku izithethe zisifundisa ngemvelaphi yethu, zisibamba kule ndawo esiphuma kuyo. Ke nokuba siye phi na kwilizwe lethu elikhulu kangaka, sikhumbule ekhaya xa sikhumbule izithethe zethu. Ingaba abantu osondele kubo abamhlophe banawo umdla wokufunda ukuthetha isiXhosa? Sikhe simbone uTata uThemba kwezinye zeevidiyo zakho, kwaye oku cinga kungadlala indima engakanani kubumbano lweli lizwe? Kubalulekile, kaloku inika abantu baseMzantsi Afrika ithuba lokuqhagamshela ngaphandle kwesiNgesi neAfrikaans. Ke kubalulekile kakhulu, kaloku naxa ufunda ulwimi lomntu ufunda ngenkcubeko yomntu, awufundi nje ulwimi lokwazi ukuthetha nomnye umntu. Awupheli apho, uzomqonda lo mntu nendlela ecinga ngazo nangemvelaphi yakhe. Khaya, ingaba singabantu abantsundu kweli kuyafuneka nathi sizinuke amakhwapha njengoko ezinye iintlanga zingazithethi iilwimi zethu ngokuba nathi abantwana bethu ezindlini bathetha isiNgesi? Kubalulekile ukuba simane sijonge emakhayeni kwabantu abangamaXhosa, kuba ngexesha le-apartheid urhulumente ujonge phantsi xa ejonge isiXhosa, bazama ukuphakamisa iAfrikaans nesiNgesi. Ke kuzokuba nzima kakhulu ukuguqula le ndlela sicinga ngayo singabantu, kodwa kubalulekile ke siqale ekhaya. Ke ngoku esikolweni ootitshala bayikhuthaze loo nto yokuba sifunde isiXhosa, ulwimi lwenkobe. Khaya, kwisikolo ofunda kuso nakwindawo mhlawumbi oye uzihambele apho eNtshona Koloni, ingaba abantu bakwamkela njani? Nakwisikolo ofundisa kuso wamkelwa njani? Zange babe nayo into ethi hayibo lo mlungu uzawukwazi nyani ukufundisa abantwana bethu? Bekunjalo ngakumbi kwabantu abantsundu ekuqaleni, kodwa bakhawulezile ke ngokundithemba kuba babona lo msebenzi ondiwenzayo, babona ke ngokuba ndidinga ukuncedisa abantwana babo ukuze bafumane bona ithuba lokuba bafunde isiXhosa. Ke esi sikolo sam endifundisa kuso, iBridge House, iyasiphakamisa isiXhosa, iyabakhuthaza abantwana abafuna ukusifunda isiXhosa. Sibona inguqulelo ezayo apha eMzantsi Afrika, ngakumbi kwizikolo zabantwana enabantwana abamhlophe. Siyakubona uba ungumntu oyithandayo imfuyo kwaye uyakukhuthaza nokubatselwa kwabantwana iintsomi. Ingaba ibaluleke kangakanani loo nto? Ibalulekile kakhulu kuba xa ufundisa abantwana ngokusebenzisa intsomi, ubabonisa into bayiqondayo, ukwazi ke ngoku ukubabonisa ngabalinganiswa njengoJakalase ukuba siyabafumana nabantu abanjalo ebomini. Bakwazi ke ngoku abantwana ukuqhubekeka ngaloo ndlela. Ke nam ndikhulele efama, imfuyo ndiyayithanda kakhulu, iigusha neenkomo nezinto ezifana neziphingo nemiqokolo indikhumbuza ngekhaya. Ke nam ndizama ukunika abantwana bam elo thuba ekukhuleni kwabo. Khaya, siyabulela enkosi kakhulu Dikela Nonentswayibane, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ngabulela ngexesha lenu baphulaphuli. Lo ke ibinguBruce Blaine, nowaziwa ngelikaKhaya.